Häerzlech wëllkomm zréck bei MC Blog TV. Also meng Mamm staubsaugt grad, dofir vläicht héiert een dat. Do gesitt ech hunn en Texture Pack grad raus an et ass deen vun 1.4 endlech endlech raus. Ech hat och ech hat virun dem heite Let's Play lo zwee En zwee aner Let's Player gemaach, zwee aner Let's Plays gemaach, awer déi waren net gutt ginn. Do war nëmme Blödsinn dran. Dofir hunn ech déi net, dofir lueden ech déi net héich an. Jo, soss ass näischt, net vill Neies geschitt. Ok, wat solle mer denn haut mol maachen? Ech krut vu ville Kollege gesot, ech soll mol endlech méi bauen. An dat, dat wäert ech och, mengen ech, elo mol maachen. Ech huelen mer elo mol e bëssen Holz. Ech hat meng Schwëster eng Kéier spille gelooss, déi hat dat dat heiten dann alles gebaut. Dat war dann zimlech cool. An dunn, jo, tjo, lo, lo bauen ech hei mol e bëssen. Déi war, hat den Holz gefällt an esou. Ok, lo wëll ech mol eppes kucken. Hunn ech net nach méi Rohholz? Waart mol, ech maache kuerz eppes. Optionen, Sprache. Ech krut gesot, ech sollt op Englesch stellen. Nee, normal Englesch. Wou ass dat dann? Englesch. An dann huele mer einfach mol deen. Ok. Sou. Ok. Lo hu mer jo alles op Englesch. Doten heescht jo Oakwood Plains. Ok. Dat ass sou ongeféier gutt. An lo wëll ech mol kucke wéi dat doten heescht. Oakwood. Gutt. Bei eis, bei eis ass grad d'Dier opgaang. Ok, lo ginn ech Holz sammelen, virun deem dat et lass geet mam Bauen. An ech hu mer nach ëmmer keen Timer gestellt an dat wäert ech awer am nächste Video maachen, well soss gëtt et erëm esou eng Überlänge an do muss ech dann déi ganz Zäit cutten an dat ass och net mäin Hobby. Ok, geet lass. Hat mir emol e Plang gemaach wéi ech dat elo ongeféier soll man. Oh nee, net keen Alpha-Baum. Ok, elo ass d'Axt souwisou scho fäerdeg. Ech mengen ech wäert dat doten dann eng aner Kéier fäerdeg fällen. Jo, wa mer eng Axt hunn. Sou, elo ass d'Dier erëm zougaang. Gutt. Lo kënne mer endlech baue goen. Kuck, do ass e Bam, ganz ofgeschnidden. Dat war ech. Hehe. Kuck hei, hei kann een dann och nach, mengen ech, nee, an hei kann een och nach ëm d'Eck. Da kanns de heihin, hei, hei, heihinner. Do, wou war dat? Heihin? Iergendwou kënnt en hin. Jo, heihin, dann hei an hei. Dann ass en de ganzen Tour ronderëm gaang an huet engem näischt bruecht. Dat hat ech selwer emol erausfonnt, well et hätt een och grad esou gutt kënnen hei erop goen. Ok, ech géing soen, mir maachen dat dann esou an hei esou. Hei genau dat selwecht. Mir hu grad vir bei ons de Bloc de Vie eng Arena ze bauen. An deen deen derfir ass, dee soll dem Video hei wann ech léif en Daumen hoch ginn. Ween net derfir ass, dee soll dem Video en Daum erof ginn. Ok. An dann, do wäerte mer jo mol kucken, wéi vill Leit fir d'Arena sinn. Am Ufank wollte mer se an der Höhle bauen, awer dat wär da keng gutt Idee, well do kann ee kee Waasser huelen. Da wäerten do déi ganz Zäit Skeletter an esou kämpfen. Creepere mengen ech, dat hu mer nach net decidéiert, ob mer dat wäerte maachen. Ok, lo geet et awer emol weider mam Bauen. Hunn ech grad eng Fliedermaus héieren? Déi piips, déi piipen nämlech déi ganz Zäit. Jo, jo, ech menge schonn. Oh nee, ech haassen déi. Do, do ass se, do ass se. Droppen déi iwwerhaapt eppes? Dat ass schéin. D'Musek ass grad zimlech haart. Aua, for sound, do ass Sound an d'Musek déi maan ech sou, d'Sound déi maan ech da mol op 50. Ok, back to game. Kléngt da scho besser awer. Jo, kléngt awer iergendwéi blöd wann en hei d'Leeder erof geet. D'Hänn huet och en neie Sound. Ech mengen mir hunn d'Monsteren nach aus. Dat wäerte mer jo elo mol kucken. Jo mir sinn op Peaceful an ech sinn nach net sou gutt mat Monsteren, dofir ginn ech ëmmer op Easy. Ech hoffen datt elo keen Enderman spawnt an mer deem direkt mussen an d'Gesiicht kucken. Einfach nëmme sou well ech déi haassen. Oh Mamma mia. Tjo, an do ass dann eis Fliedermaus. An do ass e Creeper. Creeper. Ok. Kléngt zimlech blöd, wann en hei op den Holz geet. Duck, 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 duck. Ok. Da wäerte mer hei mol. Mir hunn jo eigentlech genuch Holz. Ok. Ok. Sou. Dat gesäit gutt genuch aus. Ok, hei kënnt een dann an de Raum. Hei wëll ech dann dat heiten. Nee, warte mol. Sou man. Do kucken ech mol wéi dat ausgesäit. Dat ass praktesch wann een e Bamhaus huet. Nee gesäit iergendwéi schäiss aus. Ok lo muss ech soss nach eriwwer kommen. An dat ass net praktesch wann een e Bamhaus huet. Dofir ass dat heiten awer elo praktesch. Ok. Hei kann een dach duerch. Ok. Sou, gesäit jo blöd aus. Dat heescht, ech ging et dann vläicht sou. Kléngt och blöd wann en d'Holz freck mécht. Also Nodge, ech hätt an denger Plaz aner Téin geholl. An ech soe lo, et ass elo fäerdeg mat der heiter Opnam a bis d'nächst Kéier bei MC Blog TV. Tada.